Lmuhim, aytmatneɣ marra, azul, ssalam xawen, aytmatneɣ xakent. Ṣṣaraḥa, ijjen wass d ameqqran, waxxa d abercan, waxxa d ɣezzu, maca nzemmar ad iniɣ dayes cwayt n lijabiyat. Min ɛna lijabiyat? Waxxa mamec nniɣ ذكرى أليمة مأساوية, maca lijabiyat-nnes anna lɛacarat n aytmatneɣ kur ca mani d-usin, aqa-yen da nhar-a di قلعة الصمود, umi qqaren tamdint n Antwerpen. Ṣṣaraḥa, tamdint n Antwerpen tuɣa-tt d ijjen lmeɛqel i iḥuriyen d tḥuriyin, tuɣa d ijjen lsas, d ijjen اللبنة الأساسية di lḥirak di Urupa. Maca nessen tixeddimin n liḥtilal عن طريق الاختراق d lqwareb yiweḍ bac rubbama ad nini ad yarẓ niɣ ad icettet lmeɛqel-a wa umi qqaren lmeɛqel n Antwerpen. Walakin nhar-a zemmareɣ ad iniɣ Irifiyen di Urupa ad ɛelnen nhar-a عن بداية أن Antwerpen للمرة الثانية يتجدد فيها الروح من جديد. Ssanit-a i ɣa nenṭaleq الانطلاقة الثانية. Ssanit-a i ɣa nkemmel x lmasira-nneɣ yestamerren 5 سنوات. U qbel ma ad bdiɣ deg wawar, labud ad iniɣ ijjen wawar ifsus, annahu qbel ttarix n nhar-a iǧǧa 28 zi 10, tuɣa din ijjen ttarix iḍennaṭ 27 zi 10, u tuqeɛ dayes ijjen ljarima nneɣni تنضاف إلى الجرائم الغاشمة، الجرائم i irtakab listiɛmar niɣ liḥtilal ameɣrabi aɛalawi deg Irifiyen. Danita nessawar x ijjen jarima n qatl, iruḥ dayes ijjen ccahid d arifi nneɣni qqaren-as Kamal Lḥessani. Kamal Lḥessani iḍennaṭ ad yiri ɛdun-d 10 iseggusa zeg wami i t-inɣa listiɛmar ameɣrabi lɣacim. Awani umi xas d-yumer ij ubalṭaji, ij lmujrim, ij uqettar, yumar-it-id rmexzen عن سبق الإصرار والترصد. U ktar zi manaya, ssid-nni, lmujrim-nni inɣin Kamal Lḥessani, umi xas ɣa nnḍen iwdan, yenna ijjen wawar marra wi iḥḍan, iqqar-it, icehd-it, yenna-s itraɣa i lbulis, niɣ i ccurṭa n listiɛmar ameɣrabi di Lḥusima, niɣ di Ayt Buɛiyac, iqqar-as: ajiw fekkuni men hadu qbel ma neqtel ci waḥed axur. U danita dalil qaṭiɛ wa melmus anna Kamal Lḥessani wa t-inɣi bu lbalṭaji بأمر منه. Mant lɛalaqa i ɣa yirin jar ijjen d abalṭaji d lmujrim mutacarrid, mara nzemmar ad nini, i ijjen qqaren-as Kamal Lḥessani, عاطل عن العمل، mujaz, zi النشطاء الميدانيين، حركة 20 فبراير, mant lɛalaqa i ɣar-sen ɣa yirin? إذن لازم نتأكد أن كمال الحساني ضحية من ضحايا الإجرام aɛalawi di tmurt n Arrif. U danita neḥmed u neqqar-as i Kamal Lḥessani, neqqar i buḥber n Kamal Lḥessani, wa c-ntettu ca, mamec wa ntettu ca lijram aɛalawi i cek yenɣin. Danita nnuqṭa tamezwarut. Wis tnayen, aqa din ij umatneɣ nneɣni d arifi qqaren-as Jawad Amɣar, yudef في إضراب مفتوح عن الطعام rexxu 5 iyyam zeg wami. 5 iyyam, intaqem zzay-s listiɛmar ameɣrabi, inḍar-it di زنزانة انفرادية, u danita نتحمل المسؤولية الكاملة. Ay ḥaja tuqeɛ i umatneɣ Jawad Amɣar, mmi-s n teqbilt niɣ qabilat, niɣ mmi-s n minṭaqat Tamasit. U ad neɛqeb, ad nemmuti ɣer nhar-a wa, mayemmi da neǧǧa, nusa-d bac ad nxelled ddikra wis 5 عن wa qqaɣ bu lwafat, wa qqaɣ bu lqatl, wa qqaɣ bu liɣtiyal, mara din ca lmusṭalaḥ nneɣni nzemmar ad t-nini. جريمة ضد الإنسانية irtakeb-itt العصابة العلوية الإجرامية في حق ijjen bnadem d arifi. سابقة di ttarix n lbacariya d linsaniya. Lfiɛl-a wa, ṭṭariqa i zi yemmut umatneɣ Muḥsin Fikri, لم يشهد له التاريخ مثيل di lɛalam, رغم بشاعة الديكتاتوريات i yeǧǧan di lɛalam, d lmujrimin, d iqettaren, wa wwiḍen ca ad ḥayen bnadem deg ukamyun mufrad, walakin العلويين، الاستعمار العلوي، كانوا ولا يزالون سباقون، سباقين إلى أذ يرين د النماذج خ مي يتعلق الأمر س القتل، تسمى ذ الإبداع ذي القتل، لأن خ مي نساور خ بنادم أ تحايد قدوح مفرد، ثانيتا عماس وا توقع ذي العالم، وتوغا نخ يج ن جريمة نغني خمسة إحوذريا ذ الشباب، إمنع-يتن رمخزن، إسشمض-يتن، يحين دار-يتن ذي ربانكو، باش أد إسبين إلا روحن أذ شان ثمنيات، ومي تفغن فاميليات نسن قاناس كشتاغ الكاميرا، ومي طاون نخوذ فن حدا شان ثمنيات، واسني وكشيشار مخزن نيخ الاستعمار أمغربي الكاميرات، ووكيل الملك الاستعمار أمغربي ذي الحسيمة، يدفع 2 مليار سنتيم على أساس باش أسني كوش، مش أسخانيني التسجيل، إتوغا يتجان ذي البنك الشعبي ذي تندينت الحسيمة، الشين السنة ميتا 2 مليار. إذن أيثماثنخ ذ يسماثنخ، ثانيتا ذ يج ن الرسالة نتوجه اس الاستعمار أمغربي بشكل مباشر وصريح. مرا توغا تيراذ خ روقت، مرا توغا تراجيذ أ نحر، مرا توغا تراجيذ أ نعقب غ ذفا، مرا توغا تراجيذ أ نطس نيخ أ نسمح. نقارس الاستعمار ذ الأذيال نس، ذ الأزلام نس مرة، من يسبح في فلكهم أنتم واهمون. المعركة نخ أكيد، المعركة نخ الاستعمار أمغربي لن تنتهي إلى أن ينتهي آخر جندي الاستعمار أمغربي ذي ثموثنا. ونتا إذن للتكرير، عفوا، للتكرار، أذ اس نعاود قا يعلويين تتون. مرا توغا نقا إريفيين إ تتون، نهارا ما نيني إريفيين وا تتون شا. 5 سنين. 365 يوم، كتيت ذي خمسة، مرا ذا حد يسن الرياضيات، أذ يني مشحال تاوي. 3650 فاخي اثنين. المهم، 1500 على حال الأيام. نشي أقانخ ذي الشوارع، ونجي تندينت، ونجي الدولة، نضوى جنة، ننيا غاربو، نيوا خيضان، كرسي نجي. باش جريمة يثا وا تعدو شا. باش المخزن، الاستعمار أمغربي ذي المستقبل، قبل ما ذي يحاول أذ يمس شعرة زي شان الإنسان ذ أريفي، أذ يكش مليون حساب. إريفيين وا قيمن شا، أما نيخ نضريف، نيخ نغتصبي. ثانيتا خصا تيسن الاستعمار مليح. الاستعمار أمغربي خصا أذ ياوض أذ يسن إلا أي أريفي يحاذاث نيخ يرقفيث نيخ يوكثيث، نشين له بالمرصاد. مرا توغا تنقض دي تسجز، مرا محمد الخامس نيخ يوسف يتواطئ إك فرنسا وإسبانيا باش أ تنصارهاش. نسن ماني ذي الفيلات وينات، مرا محمد الخامس ذ ميس، مرا ذ ميس نيشان الحسن الثاني، يشاش دي جرائم 58 ويوقع والو، مرا الحسن السفاح ينغا إريفيين ذ ريف البدان ذي 84 ويوقع والو. نقارس نهارا الاستعمار أمغربي، الزمن وا يعدو. الزمن أنه التسبة تنغى تشاهد تكثر انتهى. والدليل على ذلك أننا 5 يسقوسا نشين نسوار، نشين نتفغ، نشين نتق المظاهرات، نشين نتق المسيرات. نعم، توغا ذين يج المدة نبت ذايس بسبب كورونا، ولكن أذ نعقب غ الشارع، ولا بديل عن الشارع. لا بديل عن الشارع. والدليل أن الشارع يزعج العصابة العلوية. أن يبدي وقعن خاص أطاس ن يواران، ذين ويدي تفون دي اللايف هذيك عشان نصم غيوان مغا، لأن نرقفاس بونتو لسببين، أمزوارو أنتويربن، ويس ثناين، ذ يج ن الذكرى يتعتبر العصابة تاع علوش ذ يج ن الكابوس مزعج. بوحمر محسن فكري، نيخ تكي جمعة ذا سعاود نهارا، روح مقدسة. يمكن ذا وا يتفقن، يمكن ذا وا يتفقن، ولكن أكرر، روح بوحمر محسن فكري لا تموت وستبقى لعنة أبدية غ العصابة العلوية. وتجي العصابة حتى Lxawana nhar-a iteccen fus i listiɛmar ameɣrabi, zzayes lmutaqafin, zzayes lmejmuɛa inni iltazmen ṣṣemt, zzayes, a nini, lmu'errixin i itezwaren ttarix. Yina marra ad yiri Buḥber Muḥsin Fikri d marra ccuhada immuten di Arrif leɛna. Mri ma truḥem ad teṭṭsem ad twaram Muḥsin Fikri, itbedda-d ɣawem d lkabus muzɛij. U nec nniɣ-t, Muḥsin Fikri immut, rubbama iruḥ di ṭṭlam, maɣa bac ad issaɣ tfawt n lamal i xef ɣa nuyur, wa ntbeddi ar ɣa naweḍ ad ntḥeqqeq, ad ntḥerrer Rrif, wa ad nar Arrif-nni i x mmuten lejdud-nneɣ g 1921, u neqqar-it da, ربما نحتاج إلى وقت، ربما ɣa ixeṣṣ-aɣ cwayt n lmudda, ولكن حتما سنصل. Minzi ɣa naweḍ? لأنه s الاستمرارية، الصمود, rmexzen ikka جميع المحاولات bac ad ineɣ manaya, bac ad issexsi timessi n manaya, ad issexsi tfawt n lḥirak, walakin wa din nessawar x lḥirak n Arrif, teḥrir Rrif, wa ǧi bu lḥirak n lmaṭalib, tamesrajt-a teḍha waḍḥa, nhar-a wa dayes bu nniqac ula d ljidal. Idan aytmatneɣ d yesmatneɣ, bac wa nessiwir lweqt. محسن مات مقتول، والسادس هو المسؤول. محسن مات مقتول، والسادس هو المسؤول. محسن مات مقتول، والسادس هو المسؤول. محسن مات مطحون، علوي هو المسؤول. محسن مات مطحون، علوي هو المسؤول. محسن مات مطحون، علوي هو المسؤول. Ɣaya wara waha, السادس علوي هو المسؤول. Nhar mi t-nenna d amezwaru g ij lmasira, bla ma d-nini lmasira, yuqeɛ lmacakil, iwḍan awren, walakin nhar-a d lmas'ala ṭabiɛiya. U d wa d lmuckil i itejja rmexzen annahu wa c-d-iṣenneɛ, iṣenneɛ-ac timesrayin bac wa zemmar tjawzet. Matalan, qa nitni meɛrufin, iqqar-ac menɣir Lɛutmani, Benkiran, lmuhim, nec ḥesbeɣ-ten yinni d ḍḍaḥaya ktar zzayen, waxxa stafden zi ddula, walakin lmujrim ameqqran d lmes'ul amezwaru, ixeṣṣ ad t-nḥedded, ad t-nini, wa din la Benkiran, la Lɛetmani, yina nec teɛtabareɣ-ten marra d Pampers, iḥenjan imeẓyanen, لمجرد zzaysen ikemmer anin daɣ ufraḍ, walakin lmes'ul d ufraḍ ameqqran huwa wenni umi qqan Muḥemmed Aɛalawi, niɣ wenni umi qqan imeɣrabiyen صاحب الجلالة محمد السادس. D wa d lmes'ul, u marra min itewqiɛen di Arrif d netta d lmes'ul, u marra min ɣa yewqɛen di Arrif di lmusteqbal d netta d lmes'ul. Idan, rubbama ssiwreɣ aṭas, xawi txawar wa tkemmireɣ. Ssiwreɣ aṭas, yak. Ssawar aṭas, ka Allah yefad, hawi ma lmuhim. Lmuhim, ssitimeɣ ṣṣaraḥa ad yili d ij listitna nhar-a. Ad ssiwren aytmatneɣ, maci d ḍarura ad ban di lkamira, maɛlic, caqayit ssirriya. Walakin ssitim aytmatneɣ ad inin awar-nsen di tminut, di 5 minut, mara inna ɣa tudert i Arrif, Allah yejɛel lbaraka. Ad nessiwer marra, tbarek Allah, d 100 imudan niɣ ktar. Ad nessiwer marra bac rmexzen, istiɛmar ad issen illa neccin wa neqqim bu ntiggel. U nniɣ-t-id u ɛad ad as-kerreɣ, ad nini listiɛmar ɣa barra, u ɣa taruḥem ɣa Arrif s yiri-nwem d aziraw, wa ɣawem issiwir di jjen. Tamaman am aytmatneɣ iṣeḥrawiyen umi netmenna ttewfiq di lmasira-nsen nniḍaliya. Aminatu Ḥaydar tɣas pasapurti. Aminatu Ḥaydar tɣas pasapurti di lmaṭar n Ddar Lbiḍa. Tawweḥ, tudef, teffeɣ, wa s-yuqiɛ ura d ij n lḥajet. Maɣa? Lianna muckil-nsen muckil siyasi ɛlnen amam lɛalam. Nhar ɣa yawḍen Irifiyen ad ɛelnen belli ṣṣiraɛ-nsen d listiɛmar ṣiraɛ siyasi, ad taf neccin waxxa d nec i kum d-issawaren, ad isiɣ aqrab-inu ad ruḥeɣ ad ẓareɣ yemma niɣ d baba mara ɛad. Walakin mara nejja ṣṣiraɛ-nneɣ di lmaṭalib d tutra i yij n nniḍam itɛic aṣlan s tutra d duxula, ɛemmas ad naweḍ ɣa ci n lḥajet. Yewweḍ-d lweqt, nniɣ-d awar-a, wa d as-nɛawed, yewweḍ-d lweqt Irifiyen ad ɛelnen belli nitni d ij n waydud musteɛmar min ṭaraf abcaɛ niḍam istiɛmari yeǧǧa nhar-a di lɛalam wa tqerru.